Salut chère classe, c'est l'heure de la leçon de français. Et le sujet de la leçon d'aujourd'hui, c'est le mode impératif. On va apprendre l'emploi et la formation de l'impératif irrégulier, l'impératif des verbes pronominaux. L'impératif sert à donner un ordre, à conseiller, à interdire une action. Il n'a que trois personnes. La deuxième personne du singulier et la première et la deuxième personne du pluriel. Ողջույն դասարան, այսօրվա մեր դասի թեման ֆրանսերենի հրամայական եղանակի կազմությունն է, որը ցույց է տալիս գործողության կատարման երանգ, արգելք, պահանջ, խնդրանք, հրաման։ Դիտարկենք. Fais tes devoirs, c'est un ordre. Allons chez le médecin, c'est le conseil. Ne fumez pas, c'est l'interdiction. Ֆրանսերենում հրամայական եղանակը ունի 3 դեմք. Եզակի թվի երկրորդ դեմք, հոգնակի թվի առաջին 2 դեմքեր. Pour former le mode impératif, il faut réviser le présent de l'indicatif. Սիրելի աշակերտ, ֆրանսերենի հրամայական եղանակը կազմելու համար շատ կարևոր է վերհիշել սահմանական եղանակի ներկա ժամանակի խոնարհումը. Le verbe marcher. C'est le verbe du premier groupe. Je marche, tu marches, il marche, elle marche. Nous marchons, vous marchez, il marche, elle marche. Ուշադրություն դարձնենք հրամայական եղանակի կազմությունը. Ինչպես դուք հիշում եք, վերցնելու էինք եզակի թվի երկրորդ դեմքը, tu marches, մի կողմ ենք դնում ենթակա դերանունը, վերցնում ենք միայն բայը, marche. Սակայն ուշադիր եւ հիշիր, եզակի թվի երկրորդ դեմքի s-ը ընկնում է հրամայական եղանակի կազմության ժամանակ. Tu marches, դուք տեսնում եք s-ը, marche առանց s-ի. Marchons, marcher. Le verbe finir, c'est le verbe du deuxième groupe. Je finis, tu finis, il finit, elle finit. Nous finissons, vous finissez, ils finissent, elles finissent. Հրամայական եղանակի կազմության ժամանակ որևէ փոփոխություն չի կրում բայը. Fini, finissons, finissez. Պարզապես հիշում ենք, մի կողմ ենք դնում ենթակա դերանունները. Le verbe attendre, c'est le verbe du troisième groupe. J'attends, tu attends, il attend, elle attend, nous attendons, vous attendez, ils attendent, elles attendent. Հրամայականի կազմությունը attend, attendons, attendez. Le verbe aller, c'est le verbe du troisième groupe. Je vais, tu vas, il va, elle va. Nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Ուշադրություն. Ալե բայի հրամայականը կազմելիս պետք է հիշել շատ կարևոր մի կանոն. Եզակի թվի երկրորդ դեմքի s-ը կորցնում է ինչպես առաջին խմբի բայերի դեպքում. Tu vas, va. Allons, allez. Երրորդ խմբի այն բայերը, որոնք ունեն վղիղ վերջավորություն, խոնարհվում են սահմանական եղանակի ներկա ժամանակում, ստանալով առաջին խմբի բայերի վերջավորություն. J'ouvre, tu ouvres, il ouvre, elle ouvre. Nous ouvrons, vous ouvrez, ils ouvrent, elles ouvrent. Եվ հրամայական եղանակի կազմության ժամանակ եզակի թվի երկրորդ դեմքի s-ը այս դեպքում նույնպես կորցնում է. Ouvre, ouvrons, ouvrez. Récapitulons. Ինչ սովորեցինք, ամփոփենք. Բոլոր առաջին խմբի բայերի եզակի թվի երկրորդ դեմքի s-ը կորցնում ենք հրամայականի ժամանակ. Parle. S-ը ընկնում է aller բայի դեպքում, tu vas, va, եւ երրորդ խմբի այն բայերը, որոնք վերջանում են վղիղ վերջավորությամբ, հրամայականի կազմության ժամանակ կորցնում են եզակի թվի երկրորդ դեմքի s-ը. Tu offres, offre. Certains verbes ont l'impératif irrégulier. Մի շարք բայեր ունեն հրամայականի անկանոն կազմություն. Այդ բայերից է être բայը.
Նախ տեսնենք սահմանական եղանակի ներկա ժամանակի խոնարհումը. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Հրամայականի կազմությունն է soit, soyons, soyez. Le verbe avoir. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Հրամայականի կազմությունը est, ayons, ayez. Le verbe savoir. Je sais, tu sais, il sait, elle sait, nous savons, vous savez, ils savent, elles savent. Հրամայականի կազմությունն է sache, sachons, sachez. Le verbe vouloir. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Հրամայականի կազմությունը veuille, veuillons, veuillez. Սիրելի աշակերտ, քեզ կհանդիպի հոգնակի թվի երկրորդ դեմքը veuillez. Par exemple, veuillez me suivre. On va parler de la négation à l'impératif. Այժմ խոսենք ժխտականի կազմությունը հրամայական եղանակի ժամանակ։ Քեզ ծանոթ են հետևյալ ժխտական մասնիկները. ne pas, ne plus, ne rien, ne jamais. Եվ ինչպես դու գիտես, ն դրվում է խոնարհվող բայից առաջ, պան դրվում է խոնարհվող բայից հետո։ Նույն կանոնը պահպանում է նաև հրամայական եղանակի ժամանակ։ Օրինակ, ne prends pas cette valise. Ne parlez plus de ce sujet. N'écrivez rien sur le papier. Ne faisons jamais cette faute. Maintenant, on va parler de l'impératif des verbes pronominaux. Այժմ ձեզ կներկայացնեմ դերանվանական բայերի հրամայական եղանակի կազմությունը։ Նախ հիշենք, որոնք են կոչվում դերանվանական բայեր։ Դերանվանական բայեր են կոչվում այն բայերը, որոնք անորոշ դերբայի ժամանակ չխոնարհվող բայի դիմացը ունեն ս անդրադարձ դերանուն, եւ այդ դերանունը խոնարհման ժամանակ դրվում է ըստ դեմքերի։ Օրինակ, je me lave, tu te laves, il se lave, elle se lave. Nous nous lavons, vous vous lavez, il se lave, elle se lave. Հիմա ուշադրություն սովորենք դերանվանական բայերի հրամայականի կազմությունը։ Կարմիրով ընդգծել եմ, թե որ դերանուններն են դրվում բայից հետո։ Ուշադիր, tu te laves. Դու արդեն գիտես, tu ենթակա դերանունը պետք է մի կողմ դնենք եւ ստանանք հրամայական եղանակը։ Մենք ունենք մեզ խանգարող տ դերանունը, ուրեմն դրվում է բայից հետո եւ շեշտվում. lave-toi. Ne nous lavons pas. Lavons-nous. Vous vous lavez, lavez-vous. Maintenant, on va voir la négation des verbes pronominaux à l'impératif. Այժմ նայենք դերանվանական բայերի հրամայական եղանակի կազմությունը ժխտականի ժամանակ։ Նախ մի հատ նորից հիշենք հասատական ձևը. se coucher, couche-toi, couchons-nous, couchez-vous. Հրամայականի ժամանակ անդրադարձ դերանունները դրվում են բայից առաջ, իսկ շեշտված թուան նորից ստանում է իր նախքին տեսքը տ. Ne te couche pas, ne nous couchons pas, ne vous couchez pas. Il est temps de faire un exercice. J'ai préparé un exercice très intéressant. Pour faire cet exercice, il faut prendre un papier blanc et des crayons de couleur, ou bien un papier blanc, des papiers colorés et des ciseaux. Սիրելի աշակերտ, այս հետաքրքիր վարժությունը կատարելու համար դու ունես ընտրության երկու տեսակ։ Պետք է վերցնես սպիտակ թուղթ կամ գունավոր մատիտներ կամ սպիտակ թուղթ, գունավոր թուղթ եւ մկրատ։ Ինչ ենք անելու, ուշադիր։ Avant de faire cet exercice, il faut réviser les noms de ces objets. Le cercle orange, l'étoile rose, le cœur rouge, le carré bleu, le losange vert, le triangle jaune, le rectangle gris, l'ovale violet, la croix verte, les trois points noirs, le trait marron. On commence. Je vais vous lire les phrases.
vous devez écouter et placer ces objets comme je vous le dirai. Prenez une feuille. Au centre de cette feuille, commencez par tracer un grand carré bleu. Dans le carré, faites un losange vert. Et à l'intérieur du losange, dessinez un triangle jaune. Dans le coin supérieur gauche de votre feuille, mettez un cercle orange. À côté du cercle, placez une étoile rose. Faites 3 petits points noirs dans le coin supérieur droit. Puis, sous les petits points, disposez un cœur rouge. Sous le carré, tracez un trait marron sur toute la largeur. Au-dessus de cette ligne, vers la gauche, mettez un rectangle gris. Sur la ligne du côté droit, faites une croix verte. Entre la croix et le cœur, dessinez un ovale violet. Voilà, je suis revenue et si vous avez bien écouté, vous devez obtenir cette image. Mais si vous n'avez pas compris la traduction des phrases, je peux vous expliquer pas à pas. Prenez une feuille. Au centre de cette feuille, commencez par tracer un grand carré bleu. Dans le carré, faites un losange vert. Et à l'intérieur du losange, dessinez un triangle jaune. Dans le coin supérieur gauche de votre feuille, mettez un cercle orange. À côté du cercle, placez une étoile rose. Faites 3 petits points noirs dans le coin supérieur droit. Puis, sous les petits points, disposez un cœur rouge. Sous le carré, tracez un trait marron sur toute la largeur. Au-dessus de cette ligne, vers la gauche, mettez un rectangle gris. Sur la ligne du côté droit, faites une croix verte. Entre la croix et le cœur, dessinez un ovale violet. Voilà, je suis sûre que vous avez bien fait. Bravo! C'est fini pour aujourd'hui. À très bientôt!